Tuni USA pansa, Aussie gam, New Zealand gam, leitung le pat i ci dei. USA gam pansa ang zin ahi, Aussie gam ang zin ahi tengah Siapa, Sia Paupi tawh, amah zong i mite sungah pilna lang zong na nei leh Pasian in thupha na pia khat hina tawh, interview na, dawhna pawlkhat nei vau nge. A khatna, Siapa, USA gam pansa nang zinna ta tengah i kimu thei masa lungdam ung nge. Kei zong lungdam nge, lungdam nge. Kang dawh nuam masa uh pen bang e ci leh, bang e, tulaitak i langah na kham khua so ven, na kham khua le tulaitak USA ah bang state ah om na hi ci khat. Mipite kong gen masa le ci nia. Kei ka pianna khua pen Tonzang gam Phaitu khua hi ei aw. Ka be min pen Thangman i aw, Thangman hi van. Tua ciangin Zangkong ah 1982 panin Zangkong ah Pyongsu in kitengin 94 kumin Singapore ah engineer tawh na semin, kum 6 sung na semin, kum 2000 ciangin US tengin tun USA Maryland ah teng ung ei. Ole, ole, lungdam ei le. Khang Thai media te kang theihna uah USA ah bang e pastor sem cina kha kang thei uh in. Pastor sem lai ma na mah, hei sung pawlpi a sem na hei ci khat le, a full pastor na mah, ole, evangel a hu lang na mah ci dan khat. Tua mi vai khat nei gen thei de le. Aw, lungdam ei. Kei bel USA lianna kum 2013 pan kum 2023 dong i aw, 23 dong, kum 10 sung Zo Christian Church DC area pastor, senior pastor ci vai in pastor khat bek om hi in, tua zah ka na sem a, Pasian i ei lamlahna le masa a ka piangthak cil a Pasian ei hatna pen 1987 peh a Pasian ei hatna pen evangelist a Pasian ei hat hi aw. New Zealand pan ang pray prophet te in upmawh lo in tua laitak gamdang koimah pei lo, koimah pei om nai lo. Kawlgam passport ngahna ding zong hamsa mahmah. Wunji te kudai, Pi Thei i wunji te kudai le mat thu a ngah laitak tua mi hun a New Zealand pan ang pei prophet te tawh Zangkong a kimukha in upmawh lopi lampi a kituah in kimukha in thungetna ka nei ton ta ciangun tom gen le ci leh, tuaten ni khat ni ciangin nang pen leitung mun tuamtuam ah va in lungdamna thu na tangko ding hi cin tua lai peh a ei ci ei zong ahi a. Tua mi masangin zong Pasian nasem dinga zong a ki-apsa la ka hi ta a. Tua mi ten New Zealand pan ang pei prophet ten tua bang ei ci ta ciangin tua laitak um zo mel lo. Ahi hong leh a kum kia ciangin Pasian in sangkha sung teng zong, Kawlgam ah kum 3 val sung sangkha sung teng zong gospel pei kawikawi in, siate nuasang zui in, keima koi zong pei kawi in lei Kawlgam mun tuamtuam pha kan lah, mi cina lam lah hi zongin, Kawlgam a ngia nem hi zongin, mi wa cun pawdi ta hi zong ci mun tampi ah gospel pei thei in tua mi lah kawmkal ah 1988 in Tachileik, mangcia Tawngci, a Chaitung Tachileik lam ka pei in Tachileik pansa in, mangci de Thai gam mah zong Pasian teci pan theihna ding Pasian lampi ei honpi ahi. Pasian ei lampi honpi ta ciangin bang ci ahi ci leh Thai gam sungah zong, Bangkok lah zong Thailand Bible Seminary ah a li hanga sung tentan va ka thei in, tua sungah ka siapi nu zong Australia te hi sese in. Tua zia in tua ba kipan beh in New Zealand le Australia pei ding pen ka lunggulh a, Pasian tuni tuhun ang tangtung sak takpi hi i aw. Tua mi Pasian i prophecy pen, prophet ei piuna pen Thai gam mahmah Pasian in university tuamtuam, college sang lapang tuamtuam, tua ciangin high school lah zong teci ei pangsak thei in ka sangte uh tawh pei kawikawi in teci pangton thei in, Pasian in tua ni khat ni ciangin leitung mun tuamtuam teci na pang hi ci pen tua mi a kipan ang tangtung kipan hi i aw. Tua mi a ban gam khat tua gam khat Pasian in Singapore, Malaysia lah ei pua in, London lah ei pua in, Germany lah, London lah hun zang thei in, Topa hehpihna tawh Jerusalem lah, Switzerland lah, Greek gam lah, Athens gam lah zong Pasian ei pua in, tua ciangin tua Singapore, Malaysia bel ni vei thum vei ci vai i aw. Tua ciangin Pasian in hehpihna tawh nidang lai-a ka piangthak cil a pansa ka lunggulhgulh hi New Zealand gam le Pasian thupha piaksa New Zealand gam le Australia gamte Pasian tuni tun ei peisak takpi hi manin nakpi tak tawh Topa min ka phat hi, Topa min thang ta heh. Tu kum tawp ciangin zong Uganda gam ah zong mission din ka pei lai ding hi i aw. Uganda gam, Africa gam ah zong ka kipawlna tun 2023 pansa in kei pawlpi sung pan full time sem thei nawn loin ka pawlpi ten ei deih lai, ken zong nuam lai zong le Pasian ei hatna tuampi khat nidang a ei hat cilna pen Pasian tua lang ei peisak nuam manin pei lo phamawh dingin thu ngom hi ta hi zen ka na limtah in thumin ka na khawl ta a. Tun bel free evangelist tawh keima le keima Khayi Sayeih tawh Hakha ah khat vei mun khat teitei pei den, minam tuamtuamte tungah gospel pei den, pawlpi tuamtuamte tungah, state tuamtuam tungah Pasian bangci dia ei puah den hi. Tua hi manin tambanga Australia tuni a thu ta phianin Adelaide a om Zotu Zotate in zo limtah in ei na welcome hi man nakpi tak ka lungdam hi. Topa minthang ta hen. Amen. Amen. Hi vanin tutung khual nang zinna bang e, New Zealand le Aussie bek mah ci khat le a dang zong vai na nei a, tua mi masang zong bang e na zin tutung nang zinna sungah a kihal om ei? Om lian si, a kigawmin nipi nga bang hun ka la uh hin. Ko a ding zong hun ka tam lah thei penpen uh khat uh hi tan. Khual ka zinna la zong a sawt pen zong hi van. Tua mi hin tua New Zealand ah ni 7 ni 8 sung Topa hun om hun phate ei pia in SDA pawlpi khat nangawn teci pang thei in. Tua ciangin gup nga kitel zong mi ngom in mi cinate zong thu ngetpih thei in, Pasian hehpihna tawh Reverend Doctor Khup Khan Thang i Jubilee, Diamond Jubilee puaipia zong tua sungah hunpi va zang thei in ci hong i hin minam tuamtuamte.